predicare su come si dice in italiano? L'autodelivrance. Diciamo autodelivrance. Ce matin, je pensais de prêcher sur l'autodélivrance. Ho avuto tanti di quei titoli da mettere, non sapevo cosa mettere. J'avais tant de titres à mettre, mais je ne savais pas quoi mettre. Alleluia. Amen. E 2 o 3 minuti prima di salire, 2 ou 3 minutes avant de monter, lui è venuto a chiedermi qual è il titolo che devo dare perché deve scriverlo sul computer. je suis venu demander quel est le titre que nous allons donner au message. Quando ho dato il titolo non sapevo neanche come era. Quand j'ai donné le titre, je ne savais même pas comment est. E mentre sto continuando a pregare, Pendant que je continue à prier, sapete che è molto importante. Quando voi ci sono dei giorni che tu hai già il messaggio a casa, già preparato, e sei sicuro che oggi il fuoco puro. vous savez, il y a des jours que tu as déjà le message à la maison bien préparé et tu es sûr qu'aujourd'hui il y a le feu. E altri giorni tu hai il messaggio ma non hai il titolo. Mais il y a d'autres jours, tu as le message, mais il n'y a pas le titre. Devi aspettare davanti al Signore. Tu dois Amen. attendre devant le Seigneur. E ci sono giorni che tu vieni qui né titolo né messaggio. Il y a aussi des jours que tu viens, il n'y a pas le titre, il n'y a pas le message. Perché è Lui che guida ogni cosa. Parce que c'est lui qui dirige toutes les choses. Amen. Amen. E ho preparato questo messaggio J'ai préparé ce message, e pensando alla mia vita, j'ai pensé à ma vie, pensando ieri eravamo nel matrimonio et j'ai pensé, hier on était au mariage, e era bellissimo. et c'était merveilleux. Amen. E quando io ho dato tanti di quei nomi e poi ho detto no, Dio, quello che Dio mi ha dato è quello che è vero. J'ai donné beaucoup de noms, mais j'ai dit non, ce que Dieu m'a donné, c'est ça le nom que je Cominciamo dois nel mettre. Genesi capitolo 2, 23 a On 24. va commencer dans le livre de Genèse, chapitre 2, 23 à Un 24. versetto che tutti sanno per matrimonio. Le verset que tous connaissent pour le mariage. Questo nessuno può scampare. Ça, personne ne peut s'échapper. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Genesi 2, 23 a 24. Genèse 2, 23 à 24. Allora, tu ce l'hai E l'uomo dice, ecco questa volta osse delle mie osse, carne della mia carne, si chiamerà donna, perché lei è stata presa dall'uomo. Per quello l'uomo lascerà il suo padre e sua madre e si attaccherà alla sua moglie e tutte e due diventeranno una sola carne. L'homme dit, voici cette fois celle qui est faite de même os et de la même chair que moi. On l'appellera femme parce qu'elle a été tirée de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera a sa femme et ils ne feront qu'un. Sì, fino lì, alleluia. Amen. La Bibbia dice che l'uomo, questa era la profezia di Adamo. Et la Bible dit, ça c'est dans la prophétie de l'Adam. È Adamo che ha profetizzato. Et c'est Adam qui avait prophétisé. Questo nel matrimonio, questo lo sentiamo, vediamo sempre nel matrimonio, come abbiamo passato ieri. Et ça, on le voit toujours dans les mariages comme on avait vu hier. Però questo lo Spirito di Dio mi ha spinto ad andare oltre. Mais ça, l'Esprit de Dieu m'a poussé d'aller au-delà. Alleluia. Amen. Allora, quando noi leggiamo che l'uomo diventerà una sola carne, Quand nous lisons que l'homme deviendra seule chair avec sa femme, diventano veramente una sola carne. il devient vraiment une seule personne. Fisicamente sono due persone Physiquement, il y a deux personnes diverses. Però spiritualmente, come Dio dice, diventano una sola carne. Mais spirituellement, comme Dieu a dit, il devient même chair et même esprit. Alleluia. Amen. Anche se è vero che col Signore Gesù siamo lo stesso spirito, même si c'est vrai qu'avec le Seigneur Jésus nous sommes même esprit, però tu puoi notare veramente che la donna e l'uomo camminano insieme perché diventano una sola cosa. mais tu peux noter que l'homme et la femme deviennent une seule personne parce qu'ils marchent ensemble. Io stavo verificando, quando ho fatto l'insegnamento del matrimonio per questa coppia, il pastore Sidney e la sua moglie Jeannette. Moi, j'ai vérifié lorsque j'ai préparé le couple Sidney et E Jeannette. li osservavo.
J'ai l'observé. Io osservavo. J'ai observé. A ogni momento À un moment, sembrava che erano come sorelle. il me semblait qu'ils étaient comme des sœurs. Provate a vedere i nostri genitori, Commence à regarder nos parents. no, non come nel caso nel nostro bianco o nero, questo non funzionerà mai. Ce n'est pas le cas comme son cas de noir et blanc. Ça ne fonctionne pas. Ma la stessa tribù, la stessa razza, Mais le même race, sono talmente insieme, s'ils sont tellement ensemble, a un certo punto, à un certain moment, se nessuno ti spiega, può pensare che è la sua sorella. si quelqu'un ne t'explique pas, tu peux penser que c'est ta sœur. Però oggi stiamo parlando di l'autoliberazione, virgola, come di secue? Scuotere. Vabbè, sì, scuotere. Allora, l'autoliberazione, virgola, scuotere il tuo Nabal. Aujourd'hui, nous parlons de l'autodélivrance, virgule, secoue Nabal. Ton Nabal. Ton Nabal. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Perché noi abbiamo, per esempio, come ho condiviso ieri, Parce que nous avons, par exemple, comme j'avais partagé hier, Dio mi ha ispirato per venire anche fino a oggi da questo messaggio. Dieu m'a inspiré pour venir avec ce message aujourd'hui. Ieri ho parlato il coraggio di ricominciare. Hier, j'avais parlé de courage de recommencer. Perché entrambi, ognuno ha avuto la sua vita Parce que avant, chacun de nous avait sa vie, e aveva anche i suoi figli. avait peut-être, et les couples Sidney et Jeannette, avant, chacun avait leur vie et ils avaient aussi leurs enfants. Mentre che preparavo mi è venuto questa idea. Pendant que je me préparais, ça m'a venu cette idée. Ognuno di noi quando entra nel matrimonio Chacun de nous, quand il entre dans le mariage, porta con sé il suo passato. il peut aussi avoir son passé. Ou Alléluia. Oh, no, come se vous n'entendez pas. Mais- Alléluia. Alléluia. Amen. Porta con sé il suo passato. Et il porte aussi son passé. Volare o volere, il nostro passato ci segue. Vouloir ou non, nos passés nous suivent. Però siamo noi a decidere. Mais nous sommes nous à décider, Ha detto che i fallimenti del passato à dire que les faillites, Ouais, les échecs du passé non devono subentrare nel mio presente. ne peuvent jamais entrer dans ma présence. Sei tu che devi dire basta. C'est toi qui vas dire arrête, c'est fini. Se ho avuto fallimento ieri Si j'avais les échecs hier nel mio matrimonio, dans mon nel mio mariage, business, dans mes nelle business, mie relazioni, dans mes relations, a scuola, dans l'école, non lo so di cosa, je ne sais Però- pas en quoi, io non voglio più che il passato possa disturbare il mio presente. mais moi je ne veux plus que le passé puisse détruire ou déranger mon présent. E allora, Amen. e sono io che devo decidere. C'est moi qui dois décider. Altrimenti cosa succede? Entre-temps, qu'est-ce qui se passe? Entro nel matrimonio, Entre dans le mariage porto la persona di vecchia persona nel mio matrimonio et amener la personne ancienne dans mon mariage. e il marito, la moglie che io sto vivendo nel presente soffrirà. Le mari ou la femme que je suis en train de vivre avec lui en présent va souffrir. Perché? Pourquoi? Ogni errore che ho sofferto nel passato Chaque erreur que j'ai souffert dans le passé rischio di cominciare a vedere in questo uomo o questa donna. risque Et de le innocente. voir à cet innocent que je suis avec. Al posto di godermi di questa nuova cosa, alleluia. À la place de me concentrer ou bien de me guider à ce nouveau, de me séduire avec cette nouvelle vie, Io comincio a passare sempre il passato. moi je commence toujours à penser le passé. Mi ha tradito, Et il m'a mi ha trahi, fatto male. il m'a fait le mal, Fatto così. il m'a fait ceci. Non posso vivere il presente. Tu ne peux pas vivre le présent. Hello? Amen. Allora, in questo passaggio, Mais dans ce passage, oggi però stiamo parlando, continuiamo in là di questo versetto, aujourd'hui nous parlons et continuons au-delà de ce verset che dice che l'autoliberazione qui dit l'autodélivrance. Dio ha concesso a ognuno di noi Dieu a mis à chacun de nous una potenza tremendo, une puissance forte. che a volte qualcuno può aiutarti, Parfois, quelqu'un peut t'aider, ma ci sono tante volte che sei da solo, che sei tu che deve aiutare da te stesso. mais beaucoup de temps, c'est toi-même qui va
t'aider en toi-même. Se tu noi guardiamo la vita di tutti i pastori qui dentro, Si nous profeti, voyons la vie de tous les pasteurs, les prophètes dans la Bible, quando sono arrivati nel momento erano come erano costretto, grazie, erano costretti, quand ils arrivaient à un moment qu'ils étaient coincés, nessuno poteva aiutarli. personne ne pouvait leur Ci aider. sono delle situazioni, Il y a des situations, nessuno ti aiuterà. personne t'aidera. Sei tu che devi fare l'autoliberazione. C'est toi qui dois faire l'autodélivrance. Alléluia. Ci sono delle situazioni Il y a des situations, e la Bibbia non troverà la risposta. dans la Bible, tu ne trouveras pas la Il tuo réponse. pastore non ti darà la risposta. Ton pasteur ne te donnera Il tuo pas la profeta non réponse. ti darà la risposta. Ton prophète ne te donnera pas la Quel réponse. momento lì À ce moment-là, tu devi alzarti tu dois se e t'élever, dire basta. de dire c'est fini. Basta col passato De dire c'est fini avec le che passé, sta cercando di entrare nel mio presente. qui cherche à entrer dans mon présent. Io devo vivere il presente. Moi, je dois vivre le Perché présent. il tempo vuol dire oggi e adesso e nel momento devo viverlo. Parce que le temps veut dire aujourd'hui, à ce moment, je dois le vivre. Amen. Amen. Allora, come possiamo andare avanti con questa storia? Alors, comment on peut aller en avant avec cette Se histoire? passiamo dell'autoliberazione Si nous passons à l'autodélivrance, per deliberare o liberare una persona. ou peut délivrer ou libérer quelqu'un. La prima cosa, La première la chose, persona deve essere cosciente della sua malattia. la personne doit être Alors- conscient ou consciente de sa maladie. Se tu non sei cosciente della tua malattia, Si tu n'es pas conscient de ta anche maladie, se Gesù scendesse oggi, même si Jésus descend aujourd'hui, non potrai essere liberato. tu ne seras pas libéré. No. Non. Ognuno di noi Chacun de nous deve essere cosciente della sua malattia, doit être conscient de sa maladie, cosciente della sua debolezza, conscient de sa faiblesse, cosciente dei suoi punti deboli conscient de ses points e può faibles, gridare al Signore. et puis crier au Seigneur. Lasciami dirti, Laisse-moi vous dire, perché l'autoliberazione l'autodélivrance scoccia il tuo Nabal. et secoue ton abal. Perché? Pourquoi? Perché in noi, Parce que en nous, ogni uomo, chaque homme, ogni donna, chaque femme, c'è un Nabal dentro il y a Nabal au-dedans. e c'è anche Abigail dentro. Et il y a aussi Abigail dedans. Alleluia. Alleluia. Amen. Oh, come on. In ogni persona Dans chaque personne, qui sulla planeta Terra, dans cette planète Terre, tu sia nato di nuovo, que tu sois né de nouveau, che non sia nato di nuovo, que tu ne sois pas né de che nouveau, tu sia pastore, que tu sois pasteur, dottore, docteur, apostolo, apôtre, profeta, prophète, anziano, ancien, cristiano normale. chrétien normal. C'è questa lotta dentro di noi, Il y a cette lutte au-dedans de c'è un nous. Nabal dentro Il y a Nabal dedans che vuole ritornare alla superficie qui veut retourner à la e superficie. c'è anche Abigail dentro di te. Et il y a aussi Abigail au-dedans de nous. Alleluia. Amen. Vi ritorniamo nel capo On retourne dans le per vedere recommencement dove abbiamo avuto questo. pour voir où on a pris cela. La Bibbia dice che quando Dio ha creato l'uomo, La Bible dit quand Dieu a créé l'homme, ha formato l'uomo, il a formé l'homme. nella formazione ha formato l'uomo, Dans la formation, il a formé l'homme. ha preso nella terra Il a pris dans la terre e ha mischiato un po' dell'acqua o non so, salive, tutto quello che c'era. il a arrangé, Non lo so cosa ha preso, però la Bibbia dice che la terra. il a arrangé, je ne sais pas quoi il a pris, mais la Bible dit la terre. Vedete le origini dell'uomo? Vous voyez l'origine de l'homme? Ma belle salite, La terre. alleluia, Alleluia. alleluia. Amen. Però attenzione, Mais attention, non era qualsiasi terra, ce n'était pas n'importe quelle terre. perché la Bibbia parla della terra che era quel tempo lì. Parce que la Bible parle de la terre qui était dans ce Molto temps-là. ricco, diamante, Il y avait le diamant, l'or, saphir, saphir, incense, hyacinthe, oro. or. Vuol dire che anche se c'era la terra, qualcosa di fango, di sporco, Mais ça veut dire que même si c'était la terre, quelque chose de sale, ma qualche parte c'era i tesori. mais quelque part il y avait le trésor. E per quello che vedete, e questo è verificabile, C'est pour cela que vous voyez, ça c'est vérificable. che nella vita noi abbiamo il ferro. Nous avons le fer. Sapete che nel corpo c'è il ferro. Vous savez que dans le corps il y a le fer. Alleluia. Si chiamano le minéraux. Il y a les minéraux dans le corps humain. Ça s'appelle le minéraux. Ça vient d'où?
Dove è venuto? Nella creatura. Dans la création, dans la formation. E hanno verificato che ci sono anche alle altre persone che contengono il loro sangue, se mi ricordo bene, anche le polveri di oro. Et il y a aussi, selon les informations, d'autres personnes qui, dans leur sang, il y a de l'or. Non ho detto di andare a casa e far uscire tutto. Moi je ne dis pas aller à la maison et puis faire sortir tous les sangs pour chercher l'or. Cercare l'oro, no, non ho detto questo. Perché Ce n'est pas ça. Alleluia! Amen. Alleluia! Amen. Però ci sono minerali perché nella formazione ha preso la terra. Parce qu'il y a des minéraux, parce que dans la formation, il a pris la terre. Però no, non dobbiamo tardarsi perché non è la nostra storia. Andiamo avanti. On ne demeure pas là parce que ce n'est pas notre histoire, on y va en Quando ha avant. creato la donna, Mais quand il a créé la femme, wow, waouh, non ha preso la terra, il n'a pas pris la terre, la costola. il a pris les côtes. Per quello che l'uomo ha le costole come di impère. C'est pour cela que l'homme a le côte impair. Grazie. L'uomo ha le costole dispari. L'homme a le côte impair. E le donne hanno le côte e le costole pari. Et les femmes ont le côte pair. Voi lo sapete? Vous savez cela? Bon, oggi l'avete saputo. Alleluia. Aujourd'hui, vous savez. Questo è iniziato da quando Dio ha tirato questa costola dall'uomo. Ça a commencé quand Dieu a tiré cet os de l'homme. Non ci ho detto neanche, non ti do permissione di andare a cercare, a vedere, a togliere tutte le ossa per contare. No. Poi anche... Moi, je te donne pas ou je te dis pas d'aller enlever tous les côtes de compter. Non. Vai a vedere, perché io l'ho studiato, alleluia. Entre dans l'internet et regarde cela parce que moi j'ai étudié. La differenza fra le costole della donna o dell'uomo. Et tu verras la différence entre le côte de l'homme et de la femme. Et ça partit du jardin d'Éden. Nella creazione e la formazione. Dans la création, dans la formation. Amen. Amen. Però quando ha tolto la costola, et quand il a pris les côtes, la costola che colore ha? Les côtes, c'est quelle couleur? Non rispondete per favore. C'est quelle couleur? Chi non c'era ieri? Ceux qui étaient hier ne répondaient pas. Brava, brava, brava. Facciamo un applauso alla signora. Alleluia. Il y a quelqu'un qui a dit blanc. Alleluia. Amen. La costola è bianca. La côte est blanche. Vedete la materia che Dio ha scelto per formare la donna? Vous voyez les matières que Dieu a prises pour former la femme. Che sopra. Peu importe ce qui est dessus. Fatemi vedere lo scheletro di un nero e mette insieme con lo scheletro di di un europeo, mette tutti insieme, sono tutti uguali. Peu importe les couleurs de la peau, mais fais-moi voir le squelette d'un blanc et d'un noir, c'est la même chose. Alleluia. Amen. Non è che perché i cinesi hanno lo scheletro un po' giallo, no, non esiste. Ce n'est pas que les Chinois ont le squelette un peu jaune, non. Morbidi. È morbidi. Mais c'est... È morbidi. C'est mobile. No, mobile dalle video. Morbidi. Non, pas léger. Mou. Ah, c'est souple. Souple, mou. C'est souple. Oh, quand tu as dit mou, je me souviens, quand on était en Paris, on commandait le truc, on disait les patates mou. Patates frites mou. Alléluia. D'accord, on continue. Andiamo avanti. Non so perché mi sto fermo, non è questo il nostro problema. Je ne sais pas pourquoi je m'arrête ici, ce n'est pas ça notre prière. Qualcuno va bene, andiamo avanti. Mais si ça bénit quelqu'un, va bien. Quando Dio l'ha creato, quand Dieu a créé, dopo la creazione, après la création, abbiamo letto, ce qu'on avait lu, ha chiamato la donna. Il a appelé la femme. Quando la donna è arrivata, quand la femme est arrivée, l'uomo ha detto, l'homme a dit, nessuno l'ha detto, personne n'a dit, questa volta. Cette fois-ci, perché ha detto questa volta? Pourquoi il a dit cette fois-ci? Perché Dio ha fatto passare prima, parce que Dieu a fait passer tutti gli avant animali. Tous les animaux. Tutti gli animali. Tous les animaux. Ha portato giraffa. Il a porté les girafes. Adamo si avvicina davanti alla giraffa. Cercava abbracciarlo, darlo bisou, non riusciva, ha detto no. Adam s'est approché des girafes, il cherchait à lui donner le bisou, mais il a dit non, ça ne va pas. Il leone qui arrive. Et le lion qui arrive, il voulait l'embrasser, mais c'est trop fort. Alleluia. Amen. Ma quando ha visto la donna, mais quand
il a vu la femme, nessuno l'ha detto. personne l'a dit. Questa volta, Cette fois-ci, questa celle-là, c'est os de mes os. Lui dormiva. Lui dormait. Chi gli ha detto? Qui lui a dit? L'autoliberazione L'autodélivrance. riconoscerà Reconnaître quello che è dentro di te. ce qui est dedans Nessuno de ti può toi. spiegare questo. Personne ne peut t'expliquer cela. Perché se qualcosa è dentro di te, Parce que s'il y a quelque chose Et dedans c'est de la toi, paix. ou est sorti de toi, tu lo saprai che questo viene da me. tu sauras que cette chose vient de moi. Non avrà bisogno neanche della profezia di Dio. Tu n'auras même pas besoin de la prophétie de Perché tu Dieu. lo riconoscerai. Parce que tu le reconnaîtras. Perché lo Spirito di Dio è su di te. Parce que l'Esprit de Dieu est au-dedans de Tu puoi toi. dire come lo Spirito di Dio è su di me. Tu peux dire comme l'Esprit de Dieu est sur Diciamo moi. insieme, lo Spirito di Dio è su di me. On parle ensemble. Lo Spirito di Dio è su di me. L'Esprit de Dieu est sur moi. Lo Spirito Santo è dentro di me. L'Esprit de Dieu est au-dedans de moi. Io posso scoprire ogni qualsiasi cosa e buttarlo fuori. Moi, je peux découvrir toutes les choses et de les jeter dehors. Alleluia. Amen. Mutu moko tayebisi ke balongolaki na mopanzi na yo. Ye moko comprendre ngo. Personne l'a dit qu'on l'a tiré de ses côtes. Lui-même a compris cela. Ta délivrance. Oh, la tua liberazione. Ta délivrance, Parte da te e parte da me. ça part de toi et de moi. Allora Dio gli ha guidato Alors Dieu l'a guidé e gli ha detto. et il l'a dit. Aveva già detto a Adamo ed Eva. Il avait Scusa. Il avait déjà dit à Adam, E che dentro il giardino dedans des jardins, ho messo, c'è due alberi. il y a deux arbres. C'è un albero della vita, Il y a un arbre de la vie c'è un albero della conoscenza del male e la conoscenza del bene. et il y a, Del bene e del male. il y a un arbre de la connaissance du mal et du bien. Hello? Amen. Lui l'ha detto chiaramente. Il avait dit clairement Ci sono due alberi. qu'il y a deux arbres. Però l'ha detto, Mais il a dit, l'albero della conoscenza del male, del bene e del male, l'arbre de la connaissance du mal et du bien, non mangiarlo. ne mange pas cela. Perché il giorno che tu lo mangerai, Le jour que tu mangeras, morirà certamente. tu mourras certainement. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Dio non stava giocando con le parole. Dieu ne jouait pas avec les paroles. Tu morirai certamente. Il a dit, tu mourras certainement. Allora, la curiosità è venuta da Eva. Alors la curiosité est venue de Ève. Ieri parlando di ricominciare col Signore, Hier, je parlais de recommencer avec le Seigneur. il coraggio di ricominciare da capo. Le courage de recommencer au début. Sono la gente che ricominciano sempre, Il y a les gens qui recommencent però toujours. continuano sempre a fallire. Et ils continuent toujours les échecs. Perché Pourquoi? ricominciano non con le nuove basi di Dio. Parce qu'ils ne recommencent pas avec les nouvelles bases de Dieu. Perché quando tu ricominci una cosa, Quand tu recommences quelque chose, devi ricominciare sulle basi di Dio, tu dois recommencer avec les bases de Dieu. seguendo i principi di Dio, Selon les principes de Dieu. allora tu vincerai. Alors tu vas vaincre. È quello che ho detto ieri. C'est ce que j'avais dit hier. Alleluia. Amen. Però se tu non metti le basi di Dio, Mais si tu ne mets pas les bases de Dieu, se tu non segui i principi di Dio, si tu ne suis pas les è principes de Dieu, impossibile che la cosa funzioni. c'est impossible que la chose fonctionne. Alleluia. Amen. E lui comincerà a accusare Dio. Et là, tu commenceras à accuser Dieu. Tu vois le message là, Dieu est injuste. Aussi. Mais tu sais que ça fait du succès. Guarda. Ah, questo messaggio che il pastore ha predicato, Dio è ingiusto. Ieri ho sentito le testimonianze. Hier, j'ai senti les témoignages. Témoignage. Oh, come Dio è ingiusto? Quelqu'un était... Comment Dieu est injuste? Entra, devo vedere cosa. Il pastore è diventato matto. Il est entré parce qu'il cherchait à voir, le pasteur est devenu fou. Alleluia. Se noi non ricominciamo sulle basi della parola di Dio, Si nous ne recommençons pas avec les bases de la parole de secondo Dieu, i principi di Dio, selon les principes de Dieu, accuseremo Dio un giorno là. nous allons accuser Dieu un jour ou l'autre. Alleluia. Amen. Allora qui Dio ha detto di non mangiare. Ici, Dieu a dit de ne pas manger. E cosa la Bibbia dice? Mais qu'est-ce que la Bible dit? Eva Ève si è messo
in una posizione che non doveva essere. Et elle s'est mise dans une position qu'elle ne pouvait pas être. Infatti vi sto facendo soltanto il riassunto di ieri. Ben, donc, je suis en train de faire la continuité de hier. Continueremo. Après, nous allons continuer. Se non finiamo, Dio permetterà un altro giorno, non c'è problema. Si on ne finit pas, Dieu permettra un autre jour, il n'y a pas un problème. Perché Dio ha creato l'uomo a sua posizione e la donna al suo posto. Parce que Dieu a créé l'homme dans sa position et la femme dans sa position. Se noi oggi abbiamo problemi nella terra, Si aujourd'hui nous avons les problèmes dans il la terre, peccato è entrato tramite Eva. le péché est entré à travers Ève. Non era Eva a dare a Adamo il frutto, era Adamo a provvedere per la sua moglie. Ce n'était pas... Pardon. Allora, non era perché Dio ha creato l'uomo per provvedere a tutti i bisogni della donna. Parce que Dieu a créé l'homme pour pourvoir à tous les besoins de la femme. Ma in questo caso, Mais dans ce cas, Eva, Ève, nonostante tutte le cose che Adamo le diceva, elle n'a pas écouté toutes les choses que Adam le disait. Eva si è messo Ève s'est mise tra la parola di Dio, entre la parole de Dieu tra suo marito et son mari, e il serpente. et le serpent. E l'ha accettato il serpente, Elle a accepté le ha serpent, preso il frutto elle a pris e ha le fruit dato al marito. et il a donné au Io mari. non parlo del peccato, Moi, je ne parle pas de ma sto péché, parlando soltanto della posizione dell'Eva. mais je suis en train de parler de la position de Ève. Perché non doveva essere là. Elle ne pouvait pas être là. Quello che ho detto alla gente, C'est ce que j'avais dit aux se gens. tu vuoi vincere, Si tu veux quando vaincre, ricominci, quand tu recommences, segui i principi di Dio. suis le principe de Dieu. Ognuno al suo posto, Chacun a sa ognuno ha la place. sua posizione. Chacun a sa position. Quando la donna prende il sopravvento, Quand la femme a pris prende il sopravvento, le devant, le dessus, il matrimonio, se un pastore che ha la moglie che prende il sopravvento, la chiesa è destinata a essere distrutta. si c'est le pasteur et que la femme a pris le dessus, l'église est appelée à la Ho visto delle destruction. chiese così dove il pastore era schiacciato e la moglie era sopra, quella chiesa non andrà da nessuna parte. J'ai vu des églises comme ça où le pasteur était écrasé et la femme a pris le dessus. Perché la L'église posizione non è a échoué. giusta. Parce que la position n'est pas juste. Alleluia! Cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé? Hanno preso il frutto della conoscenza del male e del bene. Elle a pris le fruit de la connaissance du mal et du bien. Ha preso il frutto di Nabal e di Abigail. Elle a pris le fruit de Nabal et de Abigail. Ma Dio non voleva così. Mais Dieu ne voulait pas comme ça. Nel piano di Dio Dans le plan de Dieu, voleva che loro potevano piuttosto sperimentare l'albero della vita. Dieu voulait que eux puissent expérimenter l'arbre de vie. Sarebbe l'albero dell'Abigail. Ça serait L'albero dell'Abigail. l'arbre de Abigail. Qui chiamiamo l'albero della vita come albero di Abigail. Ici, nous avons l'arbre de vie comme arbre d'Abigail. Allora, lasciatemi dirvi. Laisse-moi vous dire, Nabal, Nabal, in ebreo, en hébreu, vuol dire un uomo cattivo. en hébreu, Nabal signifie un homme Cattivo, méchant. méchant, Un cattivo. un captif. Oppure un matto, qualcuno che è matto. Ou bien un fou, quelqu'un qui est fou. Questo vuol dire Nabal. C'est ça la signification de Nabal. Però Abigail Mais Abigail, vuol dire in ebreo ça veut dire en hébreu, padre di gioia. père de joie. Hello? Amen. La traduzione del nome di Abigail vuol dire padre di gioia. La tradition en hébreu de nom de Abigail, ça veut dire père de joie. Oppure sorgente di gioia. Ou Source. source de joie, voilà. Alleluia. Amen. Allora quando Dio ha detto a loro Quand Dieu a dit à eux di guardare, di non mangiare, de garder et non da manger, quella volta lì à ce moment-là, è entrato nell'uomo due cose, et ça entrait dans l'homme deux choses, il male e il bene. le mal et le bien. Che lo voglia o no, Vouloir ou non, nascere di nuovo o no, naître de nouveau ou non, tu lo sentirai che dentro di me tu sentiras qu'au-dedans de c'è moi, una lotta. il y a une lutte. Ecco
perché l'apostolo Paolo gridava. C'est pour cela l'apôtre Paul criait. Io e te non siamo come l'apostolo Paolo. Moi et toi, nous sommes comme apôtre Paul. Noi non siamo come l'apostolo Nous ne sommes pas comme apôtre Paul. Nessuno ha mai ricevuto le rivelazioni come apostolo Paolo. Personne n'a reçu les révélations comme apôtre Paul. Anche coloro che erano vicino a Gesù Cristo. Même ceux qui étaient à côté de Jésus, Nessuno ha ricevuto le rivelazioni come apostolo Paolo. personne n'a reçu la révélation comme apôtre Paul. Il suo ministero pieno di unzione. Son ministère était plein d'onction. Risuscitava i morti. Ressusciter les morts. Ha piantato tantissime chiese. Il a formé ou planté beaucoup des églises. Ha lavorato più che gli altri discepoli. Il a travaillé plus que tous les disciples. Ma nel Romano, ecco il nostro apostolo Paolo che sta gridando. Mais dans le livre des Romains, notre apôtre Paul est en train de crier. Malore a me. Malheur à moi. Malore a me. Malheur à moi. Sento nel mio cuore Je sens dans mon corps il bene. le bien. E quando voglio fare il bene, Mais quand je veux faire le bien, il male prende il sopravvento. le mal prend le devant. Oh, apostolo Paolo, per favore. Apôtre Paul, s'il vous plaît. Ma tu sei convertito. Tu es converti. Tu sei nato di nuovo. Tu es né de nouveau. Potente come te. Puissant comme tu es. Come il male può essere dentro di te? Comment le mal peut être dedans de toi? Come Nabal può entrare in te? Comment Nabal peut entrer en toi? Che noi sappiamo Parce que nous savons, una persona nata di nuovo une personne née de nouveau è diventata una nuova creatura. est devenue une nouvelle Le créature. cose vecchie sono passate. Les choses anciennes sont passées Ecco, tutte le cose sono diventate nuove. et toutes les choses sont devenues nouvelles. E noi sappiamo, Et nous savons, quando entriamo nell'acqua di battesimo, quand nous entrons dans l'eau de il baptême, vecchio uomo le vieil homme muore mort e il nuovo uomo esce. et le nouveau homme ressuscite. Ma lasciatemi dire, Mais laisse-moi vous dire, il vecchio uomo l'ancien homme è talmente specialista a notare, est tellement spécialiste à noter, anche se è morto, même s'il est mort, cercherà di notare e venire fuori. il cherchera à lutter pour venir en dehors. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Paolo, Paul, cosa mi stai dicendo? qu'est-ce que tu es en train de me Questo dire? tu mi stai distruggendo tutta la mia dottrina. Ça, tu es en train de détruire toute mon doctrine. Paolo mi dice no, vieni dietro. Paul mi dit, dice, Paul vieni dit, dietro. viens derrière. Vi sto dicendo Je vous dis, non quello che io faccio. pas ce que je fais. La gente vede la mia potenza. Les gens voient ma puissance. La gente legge le cose che io dico e mi dicono che beato Paolo. Les gens lisent les choses que moi j'écris et ils disent, sois glorifié Dieu. Tante persone hanno trovato tante benedizioni in tutto quello che ho fatto. Beaucoup de personnes ont trouvé la bénédiction par rapport à ce que j'ai Però fait. ascoltami, Mais écoute-moi, nessuno di loro personne sa entre eux quello che la guerra che è dentro di me. savent ce qui est au-dedans, la guerre qui est au-dedans de moi. Possiamo fare tutto, Nous pouvons ma la faire guerra che è tout. dentro di noi, Mais la guerre qui est au-dedans de chacun solo de Dio nous, che lo sa. c'est Dieu qui connaît. Alleluia. Amen. Solo Dio che lo sa. C'est seulement Dieu qui connaît. Allora, se questa guerra Si cette guerre continua ad andare avanti, continue à aller en vuol dire avant, che io gli permetto di andare avanti. ça veut dire que moi, je permets cela d'aller. L'autoliberazione Mais l'autodélivrance, vuol dire che ça veut dire, conosco je reconnais. se Paolo Si Paul ha detto a dit, io so che dentro di me c'è il buono, moi je sais qu'au-dedans de moi, il y a le bien, c'è l'albero della vita. il y a l'arbre de vie, Ma quando voglio fare il bene, mais quand je veux faire ce bien, trovo questa legge dentro di me je trouve ces lois au-dedans de che moi combatte qui combattent, e che mi impedisce di fare il bene, qui m'empêchent de faire le bien, che mi impedisce di fare il bene, qui m'empêchent de faire le che bien, mi spinge a essere un Nabal, qui me pousse à être Nabal, che mi spinge a dimorare come Nabal. qui me pousse à demeurer comme Nabal. E poi grida, Après il crie, ma allora a me, malheur à moi. chi mi libererà Qui me délivrera di questo corpo? de cet corps? Wow, Wow. amen. Amen. Chi mi libererà Qui me délivrera di questo corpo? de ce corps? Chi mi libererà? Qui me délivrera? Beato nostro Dio. Gloire soit rendue à notre Ha Dieu. scoperto lui stesso la risposta. Il a donné, il a découvert lui-même la Gloria sia réponse. reso a nostro Padre, in Gesù Il a dit, Cristo, gloire soit rendue à notre Jésus-Christ. tramite il quale ho la liberazione. Par lui, j'ai la libération. Quando
Quando Paolo sta dicendo questo, Quand Paul disait cela, sta andando nell'autoliberazione. il allait, donc il faisait l'autodélivrance. Alleluia! Amen. Lui faceva l'autoliberazione Il faisait l'autodélivrance. perché ha scoperto la sua malattia. Parce qu'il a découvert sa maladie. Ha scoperto, ma no, ma c'è qualcosa che non funziona. Il a découvert et puis il a dit non, il y a quelque chose qui ne va pas, qui ne Come fonctionne voglio pas. fare il bene? Comment je vais faire le bien? No, io voglio fare il bene. Je vais faire le bien. Il bene è dentro di me. Le bien est au-dedans de Le moi. cose bene io lo so. Les choses bonnes, je les connais. Ma quando voglio fare, Mais quand je vais faire, fatto un'altra cosa. je fais une autre chose. E conosco? Ha detto conosco. Et je connais. Non Il a sono dit, io. je connais, ce n'est pas moi. Hello? Allô? Non sono io. Ce n'est pas moi. Ma c'è una legge che combatte dentro di me. Mais il y a une loi qui combat au-dedans de moi. Allora la Bibbia parla Ici, la Bible dit, nel libro di Samuele, dans le livre de Samuel, lo leggiamo veloce, nous allons lire ça vélo et vitesse. 25 e 21. Come si chiama? Samuel 1, 21. 1 Samuel. Samuele. Mon bel rite. 1 Samuel 25. 25, 21. Oui. Possiamo? 1 Samuel 25, 21. Oui. E dice, Davide ha detto, beh, invano che io ho custodito questo uomo nel deserto e che nulla è stato rubato di tutto quello che lui possedeva, ma lui mi ha reso il male per il bene che ho fatto. David avait dit, c'est bien inutilement que j'ai gardé tout ce que cet homme a dans le désert et que rien de tout ce qu'il possède n'a été volé. Il m'a rendu le mal pour le bien. Wow, alleluia! Amen. Alleluia! Amen. Qui vediamo Ici nous voyons la storia di Nabal. l'histoire de Nabal. A un certo punto Davide, come era nel deserto, À un moment donné, David était dans le désert. 600 persone sono avvicinate da Davide, Il y avait 100 personnes, 600 personnes qui étaient tout autour de David. che l'hanno raggiunto per formare questo esercito. Ils ont rejoint, ils étaient avec David pour former L'armée. cette armée. Allora, nella sua fuga, Alors, dans sa folie, fuga, dans sa fuite, e è successo qualcosa. et il y a quelque chose qui s'est passé. Voi sapete che quando i soldati sono nella foresta, Vous savez, quand les soldats sont dans la forêt, non devono fare il mercato, cioè come normale nella città. ils ne peuvent pas faire le marché comme normal dans la cité. Quindi tutto quello che trova nella foresta ammazza e mangia. Donc, ce qui veut dire, tout ce qu'ils trouvent dans la forêt, ils prennent et ils mangent. E trova Nabal, non solo Nabal, ma i servitori di Nabal, Et ils ont trouvé les serviteurs de Nabal. con tutta quella gregge. Avec tous ces... E la gente sono venuta da Davide. Et les gens sont venus vers David. Ecco, c'è cibo abbondante. Et voilà, il y a la nourriture en Davide ha abondance. detto non toccare, David a dit, il ne faut pas toucher. non toccarlo, Il ne faut pas toucher. lasciate. Laisse. Anzi, ha mandato il guardia per proteggere questa gregge. Et encore, il a envoyé les gardes pour protéger ses serviteurs. E la Bibbia ci parla, che è lunghissima questa storia, La Bible nous parle, c'est tellement long cette histoire. a un certo punto che c'era fame, À un certain moment, il y avait la faim. e re Davide ha mandato i suoi messaggeri per andare a chiedere a Nabal il poco di cosa per mangiare, perché avevano fame. Donc, comme ils avaient faim, le roi David a envoyé les messagers pour aller demander à Nabal quelque chose à manger. E Nabal, quando ha sentito questo, Et Nabal, quand il a écouté cela, era arrabbiatissimo. il s'est énervé. Ha dimenticato il bene che l'hanno fatto. Il a oublié le bien qu'on lui avait fait. L'autoliberazione, L'autodélivrance, quando noi le conosciamo, quand nous le io connaissons, che vi parlo, moi qui vous parle, sono cosciente. je suis Ci conscient. sono delle volte che le persone mi hanno fatto del bene, Il y a deux fois des gens m'ont fait du bien, magari non mi sono reso conto subito. mais parfois je ne me suis pas rendu compte Con la directement. rabbia ho preso decisione. Avec la colère, j'ai pris la décision. Hello? Amen. Lui non si è reso conto. Moi, je ne rendais pas compte.
No, lui Nabal non si Ah, rese conto. Nabal ne rendait pas compte. Si è arrabbiato alla Il grande. était tellement énervé. Il messaggio è arrivato da Davide. Les messagers sont retournés au David. E dice il messaggio, questo signore non vuole sapere niente. Nabal ne veut rien Andate a leggere tutto a connaître. casa. C'est que je dis, allez lire tout dans la maison. E quando è finito, Et quand c'est fini, Davide, la Bibbia dice, Davide ha preso 400 soldati. et la Bible dit, David a pris 400 soldats. Immaginate la rabbia. Imaginez la colère Una persona, d'une personne. Pour une personne, Davide ha preso 400 uomini. pour une personne, David a pris 400 soldats. E poi ha pensato, ha detto, no, non deve morire solo Nabal. Et il a pensé, non, ce n'est pas seulement Nabal qui sera tué. Tutto ciò che ha toccato Nabal. Tout ce qui a touché Nabal, Cominciamo dalla moglie. en commençant par la femme. Ecco perché l'abbiamo letto il primo versetto. C'est pour cela que nous avons lu le L'uomo e premier la donna diventano verset. una sola cosa. L'homme et la femme deviennent une seule chose. Alleluia. Amen. Ecco perché Davide decide, Et c'est pour cela que David a décidé. ha detto no, non deve morire solo Nabal. Et il a dit, ce n'est pas seulement Nabal qui La sera sua tué. moglie, Sa femme, Suoi figli, ses enfants tutta la sua casa. et toute sa maison. Bastava soltanto 5 soldati magari, Bon, c'était 5 soldats, c'était suffisant. ma 400. Mais il a pris 400. Immaginate la rabbia. Imaginez la colère. E si è messo in strada Et il se met en route. e qualcuno dei servitori di Nabal Et quelqu'un, le serviteur de Nabal, è venuto a correre a dire a Abigail. et il a couru pour dire à Abigail. E dice, Abigail, signora. Il a dit, femme, Davide sta arrivando David est en train de venir con 400 persone. avec 400 soldats. Guarda cosa è successo. Regarde ce qui s'est passé. Perché lui ha mandato, ma il tuo marito ha detto di non vuole sapere niente. Il a envoyé le gens pour la nourriture. Le mari a dit, je ne vais rien savoir. E quando stava arrivando, Mais maintenant, ils sont en train d'arriver. Abigail, diciamo insieme a Abigail. Disons ensemble Abigail. Forte Abigail. Encore Abigail. Cet arbre de vie. Questo albero di Ha David. capito? No. Elle a compris, il a dit non. Qui, se Ici, io mi taccio, si je me laisse, tutti siamo morti. nous tous, nous serons morts. Quando l'uomo non prende la responsabilità, Quand l'homme ne prend pas la responsabilité e la donna prende la responsabilità per salvare, et que la femme prenne la responsabilité pour la sauver, donna non ha sbagliato. la femme n'a pas fait d'erreur. Lì non è il caso di Eva. Là, ce n'est pas le cas de Ève. Alleluia! Amen. La Abigail Abigail, ha detto non è possibile. elle a dit, ce n'est pas Ha possible. preso tutto quello che poteva prendere Elle a pris tout ce qu'elle pouvait prendre per salvare la cattiveria di suo marito. pour sauver la méchanceté de son mari. Ha preso tutto il bene. Elle a pris tous les biens. Alleluia! Amen. Perché aveva una donna che camminava su principi di Dio. Parce que elle avait une femme qui marchait selon les principes de Dieu. Perché la Bibbia dice, Parce que la Bible dit, le tue regali, tes cadeaux, perché dice che uno che dà regalo a qualcuno che è arrabbiato contro di lui, celui qui donne un cadeau à quelqu'un qui est en colère contre lui, perché per esempio tu hai fatto male, par exemple, tu as fait le mal, come suo marito, Nabal che ha fatto il male. comme Nabal qui avait fait C'è le un mal. versetto nel Proverbio, Mais il y a un verset dans le Proverbe, non so se Proverbio 21:14, magari lo leggiamo. Proverbe. Oh Abigail, donna di parola, donna di principi. Alleluia. Io voglio essere questo Abigail. Moi, je veux être Abigail. cette Abigail. Un periodo avevo dato alla mia moglie il nome di Abigail, poi è sparito così, non so perché. Il y avait un moment que j'avais donné à ma femme le nom d'Abigail. Et puis, il s'est effacé Non comme ho ça. insistito troppo. Mais ce n'était pas senti A vraiment. proposito, per voi che non eravate, il fratello Adolfo non si chiama più Adolfo. À propos, vous qui n'étiez pas ou vous qui ne connaissez pas, le frère Adolphe Si ne chiama s'appelle Job. plus Adolphe. Si chiama Job. Son prénom c'est Job. Alleluia. Io avevo detto, ma perché prende un nome così? Io lo conosco già. Il proverbio. 21. Ma un nome così con dolore ha detto, tu non conosci la mia vita. Moi j'ai dit, pourquoi tu as juste pris ce nom de Job, un homme comme ça, plein de douleurs. E ma vita era così. Et il a dit, et le frère Job, donc l'ancien Adolphe, a dit,
ma vie c'était comme ça. Però io ho visto la rivelazione che aveva. Mais moi, j'ai vu la révélation que Job Ho avait. passato il male, J'ai passé au mal, ma la fine di Giobbe mais la fin de è Job, quello che è importante. c'est ça qui est très important. Benedetto doppiamente. Donc, la bénédiction double. Dunque fratello, no Abigail, fa niente. Donc, anche le Job, frère Abigail, fa Job, niente. le frère Venant, qu'on connaissait, le frère Zuela, Zuela non c'è più. il est maintenant frère Job. Amen. Puoi leggere veloce 21. Proverbe 21, 14. Un cadeau fait en secret Un regalo fatto di nascosto. apaise la colère. Oh, apaise, come on dit, apaiser la colère. Hein? Placa la colera. Un pot de vin donné sous le menton E poi tocca. calme une fureur violente. Yabona mukili ba baby sango, umuntu kamutu no, nel mondo l'hanno rovinato questo. Dans le monde, ils ont détruit cela. Qualcuno che nell'errore Quelqu'un qui est dans l'erreur, non ha la patente, il n'a pas le permis, e sta guidando, il est en train de e conduire, c'è la polizia di circolazione il y a le roulage, les polices de e lui circulation. sa che non ha la patente. Mais lui connaît qu'il n'a pas le permis de Ha già conduire. preparato. Il a déjà préparé. E quando il soldato gli chiede permesso, la patente, Quand le policier le demande le permis de conduire, fa così. il fait directement Le fai donare a cacetta. le vin donné en cachette. E cosa succede? Et qu'est-ce qui se passe? Il poliziotto gli occhi, pam, Le policier a fermé ses yeux. e non gli chiederà neanche niente. Il ne demande plus rien. Anche se l'ha arrabbiato. Même s'il était dans la colère. Questo è un principio biblico Ça, c'est le principe biblique che il mondo ha rovinato que le monde a détruit per corrompere. pour Ma corrompre. qui non è la corruzione. Mais ici, ce n'est pas la corruption. Abigail capiva questa parola. Abigail connaissait cette parole. Lei è una donna di principio. Elle était une femme de Ha principe. visto la rabbia di Davide. Elle a vu la colère de Ha David. detto no, Elle a dit non. solo un regalo Seulement un cadeau. deve placare la rabbia di questo uomo. C'est seulement un cadeau qui doit apaiser la colère Ma de io cet homme. penso che non è scritto. Mais moi, je pense, ce n'est pas écrit. Quando l'ha preso questi regali, Quand elle a pris ces cadeaux, ha pregato. elle a prié. Penso che ha pregato. Moi, je pense qu'elle avait prié. Signore, Seigneur, protegge la nostra vita. protège notre vie. Quando darò a questo uomo, Quand je donnerai à cet homme, questo accettarlo. qu'il puisse accepter Perché ci cela. sono delle persone Parce qu'il y a des personnes nella Bibbia, dans la Bible, anche se tu le dava la mancia, que si tu le donnes la main, ti ammazzava, mancia, pour boire, pour boire, ti ammazzava lo stesso. il te tue encore. Se tu vai da Goliath Si tu vas à Goliath e dire, caro Goliath, et dis, cher Goliath, questo, puoi prendere questo per favore? prends cela s'il te plaît, Lui prende il prend e ti ammazza. et tu te tues encore. Alleluia! Amen. Ma Davide, Mais è David, l'immagine di Cristo. qui est l'image de Christ, Davide, è David, l'immagine di Cristo. qui est l'image de Christ, Ha capito il a compris. quando ha visto questa donna. Quand il a vu cette femme, Ha sentito le parole di questa donna. a écouté les paroles de cette femme, Questa donna ha capito. et cette femme a Per compris, farmi accettare da questo uomo, pour me faire accepter cet homme, era prostrata. elle s'est prosternée. L'adorazione. L'adoration. Sapete, se vivi nell'adorazione, Vous savez, si tu vis dans il l'adoration, cuore di Dio le corps de Dieu sarà sempre toccato. sera toujours touché. Qualsiasi sia il male, Quel que soit le mal, Dio non sopporta l'adorazione. Dieu ne supporte pas Per stare l'adoration. zitto, Et restez tranquille. verrà sempre ad aiutarti. Il viendra toujours pour E ti t'aider. dirà, alzati figlia mia. Et te dira, lève-toi mon fils. E la Bibbia dice La Bible dit, che quando questa donna ha dato la cosa, i suoi regali, quand Abigail a donné les Davide ha cadeaux, gridato, David a crié, benedetto l'Eterno, béni soit Dieu che tramite questa donna qui, à travers cette ha femme, impedito le mie mani di toccare sangue. a empêché ma main de toucher le sang. Wow. Wow. La donna è ritornata. La Sarà femme breve, est retournée pour faire brève e arriva a casa, et elle arrive à la c'era maison. la festa. Il y avait la fête. Non ha detto niente, oh che bello. che Elle bello. a dit Che rien. cultura. Quelle sagesse. Una persona è già ubriaco. Quelqu'un qui est déjà dans l'erreur, Anche se tu parli non ti sentirà mai. même si tu le parles, il ne sentira Quella rien. donna Cette ha femme lasciato
toute la l'ivresse di questa donna passasse. Elle a laissé passer toute la folie de E il cet homme. giorno dopo Le jour après, ha spiegato a suo marito. elle a expliqué à son mari, Ha detto, guarda cosa è successo. regarde ce qui est Quello arrivé. che tu hai fatto, Ce que tu as fait quello che abbiamo rischiato. et ce qu'on a risqué. La Bibbia dice che sul colpo La Bible dit, questo uomo ha sentito un coup dentro. la Bible dit, directement cet homme a senti un choc Ma non è au-dedans. morto subito. Mais il n'était pas mort directement. Dopo una settimana. Après une semaine, Un giorno un jour, si alza il se e lève parte. et il part, Morto. mort. L'autoliberazione L'autodélivrance va t'aider a prendere la tua posizione, à prendre ta perché position Nabal parce que Nabal impedirà la tua vita di prosperare. empêchera ta vie de prospérer. Carissimi, Chers amis, questo albero, cet arbre, questo frutto ces fruits de se Nabal, si trova nella nostra vita, ça se trouve dans nos ci vies, impedirà a essere t'empêchera benedetto. à être béni. Alleluia. Amen. Perché dal Signore Parce que dans le lui Seigneur, non vuole tutte le due cose, o Nabal o Abigail. il ne veut pas ces deux choses. Donc, soit Nabal, soit Abigail. Ecco perché nell'Apocalisse la Bibbia dice: C'est pour cela dans l'Apocalypse, o la tu Bible sei dit, freddo ou soit, o tu sei caldo. soit tu es froid ou chaud. Ma se tu sei tiepido, Mais si tu es io tiède, ti vomiterò. Dieu te vomira. Tiepido vuol dire cosa? Tiède veut Mischiare dire, un po' di Nabal il y a un peu de e un Nabal po' di Abigail. et un peu d'Abigail. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Diciamo, la domanda che faccio: La demande que je peux faire, la donna come Abigail, la femme comme Abigail, vuol dire dentro di noi je veux dire au-dedans de nous, abbiamo Abigail, nous avons Abigail. questa bellezza, Ça c'est la beauté, c'est cette Abigail. beauté. Abigail. questa dolcezza. Cette doucesse. Abigail, che è Abigail, la sposa di Cristo. qui est l'épouse de Christ. Abigail, Abigail, che Dio piace. que Dieu aime. Però Abigail, Mais Abigail, fin tanto che Abigail è là, aussi longtemps que Abigail est là, Nabal è là, aussi longtemps que Nabal est là, Abigail non poteva immaginare che era già previsto, perché scusatemi il tema, voglio ritornare. Tutto quello che succede sulla terra. tout ce qui arrive dans la terre, Voi siete d'accordo con me che Dio lo sa? vous êtes d'accord avec Hein? moi que Dieu connaît. Quindi Dio sapeva già che Abigail sarà il marito e sarà sposato da Davide, oui o no? Dieu savait déjà que Abigail sera le mari de David. Alleluia! E Davide non è qualsiasi persona. Mais David, ce n'est pas n'importe quelle Una personne. persona che deve diventare re. Une personne qui doit devenir roi. Quindi Abigail ha aiutato Davide con la sua sapienza Donc, ce qui veut dire Abigail a aidé David avec sa sagesse progressivamente a entrare nel trono. progressivement pour entrer dans le trône. Ma questo albero di Nabal Mais cet arbre de Nabal l'impediva di entrare in contatto con Davide. l'empêchait d'entrer en contact avec David. L'impediva di essere donna di Davide. L'empêchait d'être la femme de David. L'impediva di avere comunione. Cioè, non lo so, se tu, come si dice, nel mondo quando tu trovi una donna che ha tanti soldi, oppure un uomo che ha tanti soldi, no? Dans le monde, exemple, quand tu trouves une femme qui a beaucoup d'argent ou un homme qui a beaucoup d'argent, Come no, ma non spiega una tu sais comment tu vas commencer à expliquer aux gens? Avec une position. Il a beaucoup. Alleluia. Alleluia. Amen. E quando tu sei con quella persona, Mais quand tu es avec cette personne, il tuo valore ta valeur viene da questa persona. vient de cette personne. E la valore di Abigail Et la valeur d'Abigail, era con re Davide. et c'était avec le roi Quindi David. Abigail Abigail è obbligato est obligé a entrare nel suo destino d'entrer dans sa e destinée, essere con Davide. être avec David. Fin tanto che con Nabal Aussi longtemps qu'elle était avec Nabal, non può andare avanti. elle ne pouvait pas aller plus loin. L'autoliberazione, L'autodélivrance, virgola, virgule, scoccia il tuo Nabal. secoue ton Nabal. Chi ha ammazzato Nabal? Qui a tué Nabal? Domanda. Demande. Chi l'ha ammazzato? Qui l'a tué? Ci sono dei nostri nemici a volte. Et il y a nos ennemis parfois. Quando noi ci alziamo per combattere i nostri nemici,
quand nous nous levons pour combattre nos ennemis, Dio lascia lo spazio. Dieu laisse l'espace. Il te dit va. Tu che sai fare bene, Toi qui sais faire mieux, vai. va. Allora vai a fare. Allez, va faire. Dio incrocia le sue mani. Dieu ferme ses mains. Perché la Bibbia dice, La Bible dit, sono io che ti vendicherò. c'est moi qui va te revendiquer. No, no, Vangelo. Venger, voilà. Hello? Merci. Lasciate a Dio Laisse à Dieu fare il suo lavoro. faire son travail. Tu soltanto Et aussi longtemps, rifiuta ah, toi seulement tu refuses. che un pezzo di Nabal sia dentro di te. Refuse seulement une pièce de Nabal soit au-dedans de toi. Soltanto le parole. C'est surtout seulement les paroles. Era soltanto le parole. C'était seulement les paroles. E poi guardate caso, Et puis regardez non le cas. erano le parole da Davide a Nabal direttamente, no. Non, ce n'était pas les paroles de David à Nabal directement. Nabal era morto lo stesso giorno quando la sua moglie gli spiegava cosa Davide voleva fare. Donc, Era già morto. Nabal était mort le même jour que sa femme l'a expliqué ce qu'elle devait faire. Perché la freccia ha toccato il suo cuore. Parce que la flèche avait déjà touché E son lui, la cœur. Bibbia dice che ha sentito un colpo. Et la Bible dit il a senti un coup. Ma Dio l'ha lasciato un tempo. Mais Dieu l'a laissé un Ci temps. sono alcuni dei nostri nemici Il y a certains parlo de delle nos persone. ennemis, je ne parle pas de personnes, hanno già la freccetta dentro il cuore. ils ont déjà la flèche au-dedans de leur corps. Lasciate Dio fare. Laisse Dieu faire. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Amen, Jésus. Perché quando tu cominci ad alzarsi, Et parce que quand tu commences à se lever, Dio dice vai, Dieu dit, vas-y, vai. vas-y. Oggi è il giorno. Diciamo oggi è il giorno. Disons aujourd'hui c'est le jour. Oggi è il giorno. Aujourd'hui c'est le Il jour mio Abigail que mon Abigail deve alzarsi dentro di me. doit se lever au-dedans de moi. Abigail Abigail deve uscire dentro di me. doit sortir au-dedans de moi. Alleluia. Amen. Alziamoci in piedi per favore. Levons-nous debout. È Mettons-nous un debout. tempo dell'autoliberazione. C'est le temps de Quindi l'autodélivrance. tu devi soltanto parlare. Tu dois seulement parler. E se tu, cioè, questa sala oggi adesso, Ce qui sort aujourd'hui, questa sala, cette salle da aujourd'hui, questo momento, dans ces moments, diventa un ring di boxing ça devient un ring de boxe o un dojo di karate, non lo so. ou un dojo de O karaté prendilo come un centrocampo di football, ou prends cela comme un terrain de ma dove tu football, devi fare dei gol. mais là où tu dois faire le but. Alleluia. Amen. Vogliamo pregare Nous allons prier come tu non hai mai pregato. comme tu n'as jamais prié. Preghi te stesso. Prie toi-même Era solo le parole. avec les paroles, Solo le parole. seulement les paroles, Solo le parole. seulement les Che paroles ha toccato Nabal. a touché Nabal. E tuo Nabal Et ton che Nabal vuole alzarsi qui veut se deve lever sentire la tua bocca. doivent sentir ta Oggi. bouche aujourd'hui. Deve essere distrutto. Nabal doit être détruit, Écrasé. doit être écrasé, Che Abigail si alza. afin que Abigail puisse se lever. Amen. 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 Il fratello, Alleluia, Osana. Chacun a ancora. Pendant che non nous préparons dans ces chants, Mentre che noi prepariamo con questo veloce, passo, veloce. veloce, a Shikamakonda Rabakari e Kerebe. Comincia a ringraziare il Signore. Mentre Comincia a ringraziare alza le tue il mani, Signore. ringrazia il Signore. Ringrazia il Signore, ringrazia il élève tes Signore. mains, remercie. Roma Santa, grazie Padre per la tua parola, per la mia vita. Tu non vuoi un Nabal nella mia vita, tu vuoi soltanto un Abigail, una donna saggia. Oh alleluia, Rama Santa Raba. Grazie Padre, grazie Padre, grazie Padre.